Tere, mina olen Harri Raudvere. Ja mina Maria Kaljuste. Me kutsume teid 21. septembril kell 12 Lõhavere linnamäele, kus elas ja tegutses meie suur muistne vanem Lembitu. Kas sina teadsid, et tänavu möödub 800 aastat Madisepäeva lahingust, kus hukkus eestlaste kroonimata kuningas? Kes oli Lembitu? Lembitu kehastab eestlaste jaoks suurt ühendajat. Lembitu vaim viis hiljem Eesti omariikluse sünnini. Lembitu ühendas maarahva ning andis neile lootust ja usku oma riiki. Tänu Lembitu suurele ideele sündis ka 700 aastat hiljem Eesti vabariik, mis nüüd tähistab oma 100. sünnipäeva. Lembitu on iseolemise sümbol, ühendatud rahva võimas idee, mis Lembitu eestvedamisel sai reaalsuseks Madisepäeva lahingurivistuses eestlaste malevate näol. Lembitu ajal oli laialt levinud komme ristimisvee nii-öelda mahapesemine, mis ei tähendanud otseselt ristiusust loogumist, vaid keelduti tunnistamas võõrast võimu, sest varasem ristimine ei olnud mitte niivõrd religioosse, vaid pigem poliitilise tähtsusega. See oli märgiks võõrastele isandatele Euroopast, et maarahvas tahab ise olla omal maal peremees. 800 aastat hiljem tahavad peremehed Euroopas meid jälle vaimselt maha suruda. See kultuurisõda tervemõistusliku maailmatunnetuse vastu on samamoodi poliitilise tähtsusega, võitlusega meie kultuuri, ajaloo ja rahva vastu. Seekord seda poliitilist märki maha pesta ei saa. Meid ähvardab sõna kõige otsesemas mõttes ära kukkumine, olematuks muutumine. Eesti rahvas sureb välja Euroopa ühiskatlas, kus oodatakse ainult orjameelset lömitamist. Me peame vabanema lömitamisest ja jääme iseendaks nagu Lembitu. Me oleksime siis rahvana murdmatud, oleksime osa Euroopast ja jääksime julgelt eestlasteks. Huvitav, mida mõtleks Lembitu tänapäeva Eesti riiki vaadates. Kas me oleme jäänud iseendaks nagu Lembitu? Üle 100 000 eestlas on pagenud Eestist. Miks pagetakse oma vabariigist? Kas see on iseendaks jäämine? Miks me ikkagi unistame iseseisvast Eesti riigist, kus me ei otsustame ise oma asju ja oleme oma maa peremehed? Me ei pea alluma väljaspoolt tulevatele korraldustele ja seadustele. Ootame teid Madisepäeval Lembitu Lõhavere linnuse mäele, mõtisklema Eesti rahva tulevikust ja kas tänane suund on see, kuhu me tahame minna. Ehk aitab Lembitu vaimu tajumine anda meile oskust jääda iseendaks. Lembitu vaimsus oli jääda maarahvaks, eestlaseks. Selleks, et olla eestlane ka homme, peame me täna olema targemad ja julgemad. Tule ja mõtiskleme koos nende asjade üle. Kohtume Lõhaveres. Kohtume Lõhaveres.